Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kama arsalna fikum rasula minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, yang kami muliakan unsur pemerintah yang hadir, para tokoh-tokoh agama, yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang, yang kami hormati rekan kami Kepala Sekolah yang sempat hadir, Bapak Amiruddin, S.Ag. Yang kami hormati Ketua Yayasan Pondok Pesantren Darul Muqamah, Bapak Haji Ismail. Yang kami hormati tokoh pendidik, majelis taklim yang hadir pada kesempatan ini, mega rupanna wita wajajunna warnana, berarti mega to poleanna. Iya. Yang kami hormati, yang kami cintai, para santri tahfiz Quran Darul Muqamah yang mungkin di tempat ini banyak asalnya. Alhamdulillah. Yang kami hormati seluruh jamaah Masjid Al-Ikhlas, para masyarakat Buluwattang yang hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita semua berkumpul di tempat ini, isalaiwi bola tudangetta, isalaiwi jama-jamatta, kita meringankan langkah kita menuju ke tempat ini, tidak lain dan tidak bukan kita akan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itulah, sebagai tanda kecintaan kita kepada Nabi Muhammad, mari kita perbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man shalla alayya wajabat syafaati," kata Nabi. Barang siapa yang memperbanyak salawat kepada saya, kata Nabi, wajabat syafaati, maka wajiblah sitinaja ladde matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, engke matu uwanganroang-roang dengan memberikan syafaat kepadanya. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, ada berita gembira dari Nabi. Makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Dena gaga pada upa. Begitu beruntungnya Orang yang melihat saya, naitaka naseng Nabitta, wa amana bi, nennia mateppe lao ria. Nigana iyaro kira-kira nakenna? Melihat Nabi dan beriman kepada Nabi. Para sahabat. Upe paha naseng Nabitta, orang yang melihat saya dan beriman kepada saya. Wa tuba, wa tuba, wa tuba liman lam ra'ani wa amana bi. Dena gaga pada upe, upe paha, upe paha naseng Nabitta. Orang yang tidak pernah melihat saya dan beriman kepada saya. Nigana nakenna ero? Idi manenna. To Buluwattangi, to Rappangi, Indonesia, dan seluruh kita yang hidup pada zaman ini, kita tidak pernah melihat Nabi. De nengka nirita Nabitta tanja-tanja'na, tappa-tappana, kedo-kedona, tidak pernah melihat. Tapi mateppe'ki okko Nabitta. Idi manenna, tiga kali diulang Nabi. Dena gaga pada upe'na, upe'na, beruntung, beruntung orang yang beriman kepada saya meskipun tidak pernah melihat saya. Oleh karena itulah, dena gaga pada syukur kata ini. Dulu banyak orang melihat Nabi. Naita Nabitta, sezaman dengan Nabi. Tapi sayang seribu sayang. Acilakangenna, dena mateppe okko Nabitta. Bahkan banyak keluarga Nabi, keluargana Nabitta, naita Nabitta, sibole Nabitta, alena parakai Nabitta, tapi sayang seribu sayang, de natepperiwi assurongenna Nabitta. Makanya, idi maneng ki hadir, tanra pappojitta, mari kita memperbanyak salawat kepada Nabi. Yang kedua, mari kita mengamalkan ajaran Nabi. Tapi go ajaranna Nabitta dan berusaha untuk palemba-palembai ampe kedona Nabitta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan pada tanggal 12. Engka bo'na gurutta ubaca-baca, bo'na gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Kelahiran di sini, kelahiran Rappang. Dalam bukunya itu mengatakan bahwa di dunia ini tidak ada kebetulan. Biasa ki mita tau bi, ada ko mabbicarai, siapa namata kada, kebetulan paksa namaku ini. Di mana ki tinggal kada, kebetulan okko Buluwattang. Kada siapa nama bapata, kada kebetulan. Tuli kebetulan mana? Dia tuli kebetulan. Tidak ada yang kebetulan di dunia, kata beliau. Apa artinya ini? Tanggal 12 kelahiran Nabi Muhammad itu sudah dirancang oleh Allah. Itu sudah didesain oleh Allah. De najaji bawang tanggal 12. Magi najaji Nabitta tanggal 12? Engka aga-aga bokong melo nawerengngi damage-bangengngi sininna umma'na. Siaga maneng? 12. Agana ero? Enneng rokonna teppe'e, lima rokonna sellengnge, ditambah lagi al-ihsan. Lima, enneng tambah lima tambah satu. Enneng tambah lima tambah satu, 12. 12 ini, narekko engka engkaki warekka massa'i, makkatenni massa'i, dan menjalankan ini, tapakanjakiwi, insyaallah dijamin asalamaketta. Dijamin asalamaketta dunia dan akhirat. Lino lettu akhirat. Rokonna teppe'e enneng. Rokonna sellengnge. Pakanjaki sahadatta, pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, pakanjakiwi sekketta, hajjitta. Ditambah lagi al-ihsan. Agiro al-ihsan? Maka Nabi memberikan keterangan ini. Kalau al-ihsan itu, iyanaritu an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Narekko to massompa ku Puang Allah Ta'ala, narekko massempajangi, samanna irita Puang Allah Ta'ala. Iya, inaro al-ihsan. Kalau kita tidak bisa melihat Allah, kata Nabi, camkan di dalam diri kita itu. Makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Ternyata al-ihsan ini, ketika kita merenungkan ini dan kita mengamalkan al-ihsan ini, ternyata salama tongengi. Salamaki. Tabe, itu narekko toppegau deceng, dan di mana pun kita berada, narekko engka ero nawa-nawatta, makkeda naitaki Puang Allah Ta'ala, naitaki Puang Allah Ta'ala, pasti simata makanja ampe kedota. Ulangi pemeng ye. Di mana pun kita berada, pegi-pegiki monro onroang, okkoki masiji, okkoki bolata, okkoki pasae, okkoki daretta, okkoki galutta. Narekko iyaro itaro, engka Puang Allah Ta'ala mitaka, maka pasti simata makanja ampe kedota. Pertanyaannya, narekko engka tau lo galunna, naluru pegau anu maja, kira-kira magiro tauwero? Lo galunna umpamanya mappalette, aga biasa napalette tauwe narekko lo galunna? Pitau, pitau. Mattara pitau. Narekko lo dare'na, aga napegau narekko de'ga mitai? Mappalette palla. Narekko lo pasae, nakurangi litere'na, nakurangi timbangenna. Narekko lo kantoro'na, nah, kira-kira magi napegau ja makkaro? Magi napegau ja? Nasengngi degaga mitai. Meloki mita buttinna, naseng degaga mitai. Ternyata itu pale tauwe narekko engka melo aga-aga napegau, lele maccili-cili yalo. Maccili-cili. Ah, deto gaga. Ah, kesempatan. Kesempatan dalam kesempitan. Tama ilalenna kamarana. Natutu kamarana, nagonci kamarana. Bebas, merdeka, degaga mitaka. Naseng degaga mitai. Di dalam Al-Quran, itu paling kukurangi, napanessa Puang Allah Ta'ala. Makkeda di mana pun kamu berada, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Di mana pun kamu berada, naseng Puang Allah Ta'ala, engkaka okko tu. Jaji narekko tamaki kamarata, tasengngi alaleta, sebenarnya de itu na alaleta. De na alaleta tu, niga duang. Engka Puang Allah Ta'ala ko tu laleng. Engka to koe? Aga koe? Ada malaikat di sini. Waskat. Engka malaikat koe. Pengawasan malaikat. Malaikat aga senna ero? Malaikat Rakib dengan Atid. Jadi, orang yang melakukan dosa itu, melakukan kemaksiatan, salah satu penyebabnya adalah naseng degaga mitai. Jaji narekko iyanaro ajaranna Nabitta ye, ajaranna Nabitta yang kita praktekkan ini, toli engka perasaatta Puang Allah Ta'ala mitaki, okkoki bolata engka perasaatta naitaki Puang Allah Ta'ala, loki galutta engka perasaatta naitaki Puang Allah Ta'ala, loki kantorotta engka perasaatta naitaki Puang Allah Ta'ala. Salama'ni itu tauwe. Salama'ni itu. Engka tu adanna tomatoatta. Werekkadanna tomatoatta. Makkeda adanna tomatoatta, "E kalaki, narekko okkoko onronna anrewe, make ganre, jagai wettammu. Narekko okkoko tengngana tauwe, jagaiwi lilamu. Narekko okkoko onrong massina-sinae, degaga to muaseng mitako, jagaiwi, jagai atimmu." Okkoki tengngana anre monro, jagai wettatta. Tengngana tauwe, jagaiwi lilata. Okkoki onrong degaga tatau, idi bawang koro, tajagaiwi lalo atitta. Jagai atitta. Magai, okkoni tu biasa tau pegau pelanggaran, narekko nasengngi degaga mitai. Jadi ternyata ajaran Nabitta luar biasa ini. Namo yemi, namo yemi alisangngi, tawarakkai ye lesu buatu bolata, weddinni salama. Weddinni salama. Mattengngangngi massempajang, teta gere. Narekko massempajangngi, toli engka parasata naitaki Puang Allah Ta'ala, pasti makanja kedo-kedota. Pasti makanja baca-bacata. Magai? Engka je Puang Allah Ta'ala mitaka. Kanjani. Danna ni wita di topa. Itu kan kode, ya, Rod, itu na kode. Oh, kode. Sabbaraki. Jamaah yang dimuliakan Allah. Engka riolo to panrita, ulama. Iya to panrita ye, engka 40 santrina. Di antara 40 santrinya ini, engka siddi okkoro pada narekko diistimewakan. Biasa tu narekko engka 10 anakta, engka 10 anakna koe. Maka de panitia, pekko carana mega santri na ciddi maneng mi anakna tauwe. Biasa tu narekko 10 anakta, engka anakta kutu pada ku lemmettoi ero bateta maleng di. Ya. Pada ku lemmetto bateta, bateta layani. Mage nasaba iyaro anakta siddiro engka keistimewaanna. Ya. Sama guru ini. 40 santrinna, tapi engka siddi okkoro, weh. Makanja batena ko gurutta, mappakkiada ko gurutta. Akhirnya anak ini makanja to narekko gurutta mewe ada, diistimewakanlah. Sehingga banyak orang yang cemburu. Mangempuru. Kada wa, pekko carana gurutta ye. Magi na istimewakan ero siddiro. Iya. Apa yang terjadi? Guru kita ini nasaba seorang guru yang mumpuni, naisseng makkedai, mega wita santriku ye mangempuru, melo ka buktikangngi. Saya buktikan ini, apa kelebihannya anak ini. Makkedani gurutta, pole ka melli piso, pole ka melli piso, ala manengngi piso ye. Pole tokka melli manu, 40 manu welli, 40 piso ala manengngi. Sekarang, melo ka muji manekki. Ujiannya adalah, alai pisoewe, sibawa manu'e, loko mugere'i. Loko mugere'i ri onrong degaga mitako. 40 santri ini jokka manenni, nala maneng ro piso ro sibawa manu'na ro. Engka nampi 5 menni engkani lisu. Ade, gurutta purani lo gere, engka tokkoro lo sappa onroang maccubu-cubu ero. Gili-gili dega mita nagereni, lisuni, 10 menni engkani lisu. Engka to yero 2 janni lokoro maccubbu okkoro empe-empe bulue. Engkani lisu, pura gere toni. Akhirnya 39, engka maneng nagere maneng manu'na. Pura maneng gere. Kecuali yang satu, de'ga lisu. Kadewa. Magi. Iyaro santri 39 ro makkeda manengngi. Ai, dena mululusu. Dena mululusu. Pura manenni le gere di. Menurut perintah. Narekko dena gaga mita ko gere ni. Pura manenni gere di. Ye yennangnge, depi gallisu, dena mululusu. Mangingngi manenni mattaja de gaga lisu. Metami mattaja gurutta ro katoni 39. Engkani kasi, dodo-dodo. Engka mopi manuna tuo. Engka mopi manuna tuo, depa nagere. Akkeda maneng 39, dena mululusu, Mbo. Ye. Idi pura manenni gere, maka kanja gerena. Litanai ku gurutta. Magi, Mbo, de mugere i manukmu? Wasi pura ki pudangunna makkeda gere narekko degaga mitako. Makkeda gurutta, laona sappa onroang. Maccubbuna okko empenna bulue. Lona ko tengngana ale'e. Sappa onroang, magi na degaga seddi onroang, tuli engka mitaka. Tuli engka mitaka. Makkeda pekkui, tuli engka parasaku ero naitaka Puang Allah Ta'ala. Engka parasaku naitaka Puang Allah Ta'ala. Loka empenna bulue, loka gere. Naitaka je Puang Allah Ta'ala, ko engka mitaka. Makkeda gurutta, 39 degaga lulusu. Siddi bawang lulusu. Iye siddi. Magi na lulusu? Nasaba ujianna gurutta ye, narekko dena gaga mitako, gereni. Ternyata engka mitai, engka mitai Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, idi maneng ki hadir, idi maneng. Yena oleh-olehna Nabitta ye. Al-Ihsan ini, 12 ini, narekko makanja'ni sempajatta, makanja'ni puasata, sadata, makanja manenni. Ditambah lagi Al-Ihsan ini, insya Allah, 12, 12 aga-aga ajaran Nabitta ye, insya Allah. Insya Allah. Salama'ni. Iya, salama'ni. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, untuk saat sekarang ini, yero Nabitta to mopo ladde. Magi na mopo Nabitta? Nasaba de nengka nipaja mello doangngi. Jadi itu Nabitta, Nabitta mopo de kaga paja mello doangngi. De nengka paja iteppu asenna. Di seluruh dunia. Di seluruh dunia. 24 jam, laiteppu mattaro asenna Nabitta. Iyaro tanra mupakana Nabitta ro. Biasa ke makkeda, pekku yasa 24 jam iteppu asenna. Tette siaga makkekkoe? Okko mai kampota e. Tette 9 to? Tette 9 makkekkoe? Okkoi Papua makkekkoe, Papua makkekkoe, de tu na tette 9 karo? Tette 10 makkekkoe. Mammani tinrona tekko narekko de tu kana pegau? Tette 10 ni makkekkoe okko Papua. Okko Jawa makkekkoe nappi tette 8. Silalong pura massempajang Isya tekkoro. Di bagian selanjutnya, penai lo wattangi, penai. Penai makurang okkoro. Malah sekarang ini, engka mopa negara makkekkoe nappi araweng. Engka to tette 5, engka to tette 4. Kenapa? Nasaba degaga pada-pada di seluruh dunia ini. Jadi silalona matu paja Bank Isaki okko mai Indonesia, okko mai engka mopa bank. Berputar matteru ero. Na itu narekko bangi pabbangi, laiteppu asenna Nabi Muhammad. Massempajaki laiteppu asenna Nabi, nigi-nigi to bank, na de nateppu asenna Nabi Muhammad, de nasabanna itu. De nakkeda asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lain la bawa nateppu. Nigi-nigi massempajang, de nateppu asenna Nabi Muhammad, de nasa sempajanna. De nasa sempajanna. Magi nasaba de nasalawa. Na iro sengnge salawa, tama i rokonna, rokonna sempajangnge. De nateppui. Tabe, Tabbulu wengngerang iye. Tabbulu wengngerang. Itujunna baca-bacana sempajangnge. Itu ya narekko engka masiji onro massempajang, tudang-tudanga, de utudang bawang. Lo tangnga-tangnga to massempajangnge. Oh, makku batena kedoe. Makku batena sujue. Magi lo tangngai, mancaji bahang okko iya. Bahang. Makkeda, ternyata makkekkewe, masih banyak orang batena suju masih perlu diperbaiki. Batena roko masih butuh bimbingan. Batena mabbaca-baca masih butuh disampaikan. Termasuk baca-baca. Magi wissengngi, Pak? Lo tangnga-tangnga timunna. Ai, de nassa bacana iye. Magi de nassa bacana? De nakedo timunna. Engka to massempajang, purana takabbere, Allahu Akbar. Tattutu timunna. Ipa matu natabbuka timunna. Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar bawang tabbuka timunna. Iye ku baca Fatihah, de natabbuka timunna. Berarti de naga senna makkero. De nabbaca. Ah. Pura runtu kuncinna iye. Makkeda ka magi na de natabbukka timutta ku mabbaca ngaseng, mabbaca laleng ati ka. De gaga yaseng mabbaca laleng ati narekko Fatihah. Musti lebbupa. Lebbupa bacata. Lebbupa saddata, minimal idi mengkalingai. Jaji nigi-nigi to massempajang, namo alena de to nengkalingai, apalagi narekko tattutu sumpanna, de gaga kedo-kedo, de nassa baca Fatihata. Camkan ini. De nassa baca Fatihata. Mattaiyaki, natattutu timunna. Iya mani natabbuka, makkeda assalamualaikum. Ai. Berarti tau iye, de nalebbu, de gaga sadda nengkalinga. Wettunna mattaiya, mabbaca sahada, mabbaca salawa. Tabe, itu yasengnge baca-baca laleng sempajang, minimal idi mengkalingai. Nah, ya oleh karena tabe di mana hadir, siapa tahu, siapa tahu selama ini massempajangi makkoro bateta, maka mulai sebentar subuh. Apa mula matu ke subuh? Tapakanjaki bateta mabbaca-baca. Dengan syarat, engka si sarana. Aja namaraja saddatta. Nasaba engka makkekku pabbere jamae, we, maroca pabbere jamae. Magi, ikut tama iyaro melo massempajang, manu-manu tauwe, massala maneng tauwe. Maka de melo sideppe. Maka memangngi maloppo bacana. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Walhamdulillah katsira. Wa subhanallah bukratan wa asila. Inni wajad. We, naganggu bali bolana. Naganggu sideppena. Naganggu sideppe. Attahiyatul barakat. Salat thayyibatu lillah. Nomorna rekko pura mo massika gigi. Iko de tona pura massika gigi pada salama. Maddacungi. Makanya tabe, minimal idi mengkalingai. Apalagi kalau perempuan. Saddata tu idi makkunraie, de siseng nawedding engka messu pole ku idi, pole ku idi nengkalinga bali bolata. Idi ba mengkalinga saddata. Uppanna-uppanna idi makkunraie, massempajangi nengkalinga bali bolata, maka de nasa sempajatta. Magai, aurat, tama aurat dero, saddero. Iya, idi ba mengkalinga saddata, aja nengkalinga bali bolata, aja nengkalinga sideppeta iye. Bagi perempuan. Itu siddi oranewe, oranewe, oranewe makkoro. Ya, idi na mengkalinga saddatta. Narekko baca laleng ati, de gaga makkoro baca laleng ati. Jamaah dimuliakan Allah. Kembali ke, jadi ero baca-baca ero, ya. Ero as-salawat, baca salawat ini, pappujitta ku Nabitta, maka dimanapun itabe, tapamegaiwi salawatta. Meloki matinro, Aja na to matinro kecuali membaca salawat. Nah, itu sengnge salawat, make rupanna. Ya, make rupanna salawat. Tadi yang dibaca tadi juga salawat. Ada namanya salawat Jibril, yang biasa itu majelis taklim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya salawat Jibril. Ya, salawat Jibril. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu adalah salawat semua. Salawat maneng ero. Ya. Yang jelas perbanyak salawat. Narekko meloki matinro minimal 10 kali. Assalawaki olo nappaki matinro. Nanti ketika bangun, tabe, ajaran Nabitta ye. Narekko bunga paseddiki pole ri tinrota, engka werekkada aja gaga tateppu. Kecuali ye, narekko bunga paseddiki. Aga ero? Narekko bunga paseddiki, baca makkada, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin." Narekko de tapalai, narekko engka pota massikola ku TK, ya, loki magguru kero. Makkada aga, "Doa bangun tidur, Nak." Napodangi tu anatta ero ku TK ero, magi napala maneng. Engka anatta massikola ku SD kelas 1, kelas 2, pasti napala ero. Magi karena diajar di sekolah. Minimal narekko bunga paseddiki, akkadaki alhamdulillah. Magi na alhamdulillah iteppu narekko bunga paseddiki. Nomoro siddi, asukkurukeng ri Puang Allah Ta'ala takko puraki matinro. Yang namanya tidur itu salah satu nikmat. Magi wissengngi, Pak, makkeda salah satu nikmat yang besar, yollika. Kade, Pak, engka to kuro yolliki lo doangiwi. Kan, lo itu. Lettu ka kuro, silakan duduk, Pak. Makkeda ka, niga ye lo melo doang kadengke? Aga lasata? Makkeda, "30 ni, Pak, de kasi watinro." La ilaha illallah. 30 ni de. Iyaro matanna makkacico ni tama ko. Cappu ye. Iyaro ye. Pada narekko buku-buku mani. Magi, itu pale narekko de le matinro tauwe, de tu le makanja anrena. Sicoco itu. Narekko de nulle matinro matanna tauwe, de tu le makanja anrena. Narekko magala matinro tauwe, magala to? Makko garo. Orang ini, Pak, melo kasi lelo doangi. Ya, lelo doangi supaya wedding matinro. Okkoni mitai, ternyata yang namanya tidur adalah salah satu nikmat Allah. Jadi, sukkuruki idi narekko makanjai, magampangi matatta matinro. Yang penting, aja na to matinro narekko maccarama tauwe. Itu gaga matinro. Itu biasa sanre, biasa magampang matinro. Narekko engka matinro, penre limanna. Itu gaga. Itu gaga. Wissettia narekko matinro tauwe, uppano pa nacannonnoi. Na de nakedo-kedo, biasa matinro itu. Ya. Iko kado-kado mi makkue, ya dua kemungkinan. Imagi napahangi, imagi cakkaruddu tapi natahangi. Ya. Cakkaruddu tapi natahangi. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, alhamdulillah ini, narekko bunga paseddiki tapawiro. Alhamdulillah. Magi takko puraki matinro. Yang kedua, magi tapau alhamdulillah, ternyata Nabi Adam, Nabi Adam alaihissalam, kalimat pertama napau ri wettunna itaro nyawa, bukan subhanallah, bukan la ilaha illallah, bukan Allahu Akbar. Aga pale? Alhamdulillah. Jadi itu alhamdulillah adalah kalimat pertama yang diucapkan manusia pertama. Makanya alhamdulillah ini Aja tacapa-capai. Aja tacapa-capai. Makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan wa tsaqilatani fil mizan." Dua kalimat maringang iteppu, maka gampang ipau, nekia matane angke'na timbangengnge matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Agero? Subhanallah walhamdulillah. Iyanatu nakka sikkiri makanja ladde, tapala lalo sikkiri ye. Subhanallah wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim. Tapalai sikkiri ye. Iyana sikkiri luar biasa selalu kita ucapkan ini. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi. Iyana kalimat di subhanallah dan alhamdulillah, maringang iteppu. Utanaki gare. Iko makkedaki alhamdulillah, magampang iteppu. Magampang iteppu. Subhanallah, magampang iteppu. Magampang. Tapi engka tau maka rajin nateppu. Engka tau, Pak, maka rajin nateppu. Pura minung, de nakkeda alhamdulillah. Pura manre, mattingkerro maka raja. Nengkalinga bali bolana. Aga bana pau? Massipa, massadidu, manyameng. Magi tekka maka akkadaki alhamdulillah. Tapi marajin nateppu. Maka rajin nateppu. Uruntu pabbunganna iye. Uruntu pabbunganna. Ternyata engka metto tau marajin nateppu ero. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Cedde'mi atakku maraja sukkuru. Tassilaki ga? Nah, wakkate tassilang supaya tacakkareddu. Cedde'mi atakku maraja sukkuru. Engka to, Pak, okko sideppena Ka'bae, melo doang. Maka raja saddana. Ya Allah, e Puang, tapottamaka okko golonganna cedde'e. Iyaro pelo doanna ro. Iya biasani narekko melo doangngi aga tellau. Alenga Puang mega, dalle mega, sunge malampe, mega dui. Itosi ye melo doang, e Puang, werengnga okko cedde. E Puang, taputtamaka okko golonganna cedde. Okko cedde tapatamaka. Yassuro molli. Nappa naka to melo doang sala-salang. Sala-salang melo doang. Manakka nelo cedde? Yolli. Purana melo doang. Aga saba'na melo doang ko cedde? Engka maneng tu melo doang makega? Melo doang makega? Makkeda makkuiye. Okko akorangnge, napo Puang Allah Ta'ala makkeda, "Cedde'mi atakku maraja sukkuru. Cedde'mi atakku sukkuru." Jadi meloka okkoro cedde ri sukkuru, engka ka okkoro. Tapamai ro? Meloka okkoro cedde maraja sukkuru, engka tona okkoro. Nasaba cedde mi to maraja sukkuru. Di antara manusia kita ini, mungkin cedde mi tau narekko bunga paseddingi makkeda alhamdulillah. Makanya tabe, okkoro sideppena ranja, tatoki matu okkoro. Pas bangun, langsung taita doa bangun tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Tapakkoro matu di? Iye ku iye, dena magaga maraja tateppu. Dena magaga. Supaya nengkalinga to lakketta. Idi lakke mariolo, mariolo pasedding, taro maraja-raja nengkalinga beneta. Nengkalinga bali bolata, engka de pasedding ni bali bolero. Ye. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin. Pura iyero, kita berjalan dari tempat tidur, dari kamar tidur menuju ke WC. Meloki tama WC we, aja to tama ula. Aga ja tama ula? Kode na kapa ye? Hah? Ganti-ganti. Hah? Cek, ini. Tidak ada rotan, akar pun jadi. Dari awal tadi disediakan di sini, ternyata ya harus kembali. Jamaah dimuliakan Allah, tabe, pappagurunna Nabitta. Narekko meloki maccuri salompe Nabitta, setiap meloki tama WC-we, aja to tama ula. Abbaca-bacaki yolo nappa tama. Agi baca? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal haba'isi. Apalani? Apalai matero? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal haba'is. Narekko de tapala ero, akkeda bani, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tapala ero? Magampang. Nappaki tama WC-we kaki kiri. Selama di dalam WC, selama di dalam WC, de nawedding mabbicara-bicara. Ini sunnah Rasul ini. Sunnah Nabitta. De nawedding makkadada. Riolo, napaggurangi to riolota ye. Ya, tabe. Engka ga to riolo koe? Ya. Narekko tamaki WC, maddengkeni koro, tapasigegge'i isitta. Tapasigegge'i. Makko mokoro basana ro? Tapasitettu isitta. Nasaba iti basaku mega, mega rupanna. Ya. Tapasitettu isitta, tapasirapekeng isitta. Tapasirapekeng. Magai? Supaya makanja isitta. Engka neneku 85 tahun, depa gaga tallo isinna. Ambo'na ambo'ku, depa gaga tallo isinna. 85 tahun. Meninggal 10 tahun yang lalu. Ya. Wettunna udio, nasaba iya cemeng, weh, de gaga tallo isinna. Wettunna tuo, wakkatte-katte loka kuro sompereng, okoro lewora ro, kamponna benena Pak Dahlan. Nenek, aga tabaca-baca, tapagguru ka depa gaga tallo isitta. Kadena eppokue, aja na muagguru baca-bacana, de matu muapalai. Aganna pale kedo-kedona na. Ih, pagguruna pale nenek. Nak, narekko meloko makanja isimmu, narekko engka agaga liwe pellana, aja muanrei. Dua. Napi sidi, napi sidi? Dua. Narekko engka gaga macekke ladde, aja muanrei. Liwe pellana maddumpu-dumpu gaga, aja muanrei. Aja. Maddumpu-dumpu sanggarae, aja muanrei. Maddumpu-dumpu kopie, aja minungi. Pajapi maddumpu-dumpu matu, cekke-cekkeni inunni. Ese, aja minungi. Aja. Masolang isimmu to, Nak. Adanna neneku ye. Adanna neneku. Deka sinnangi pale makkokkoe, nampi 20 taung cipponi. Ipagguru mangaji dulu makanja bacana. Za, izazu. Pekko carana nulle patau izazu? Dena gaga ye. Engka mo tapi leda-leda ni. Ijajul jilati. Jiljala. De nulle teppui. Nasaba dena gaga isi pangolona. Itu mempengaruhi itu. Makanya tabe, narekko engka kasi Pak Imang, na dena makanja batena teppui, tapahamani bawang. Maka dia kasi Pak Imang, dena na stabil isinna. Biasa kasi makaro. Melo saya waktu na Imam Muju, kedeka mai aku tappuna ro. Nabaca saja, "Iza jaa nasrullah." Maka dia paling, Ifa jaa nasr. Jadi pura massempajang tanga, oh, cappu metoni ke sisinna. Iya. Jadi, na di salah makkaro, biasa tu ka makmum makkaro. Dei, selle Pak Imam, magi, de na makanja bacana. Taniero, dengagi sinna kasi. Makanya tabe di mana, malolo muruna yang santri-santri ini. Mappammula makkekkuwe, narekko maddumpu-dumpu mopi nanrewe, tunggu dulu sebentar. Paja matu maddumpu-dumpu, nappa yanre. Makkedeje nasifa, ko de nakkuaro. Iko maddumpu-dumpu sa umba, wallah. Nappa seddi masifa yanre sanggara makkero. Pada ku morong ya gaga. Padahal itu merusak gigi. Tanya mega dokter e. Tanya dokter itu. Makkeda maga, pasti makkeda tidak boleh, merusak otaknya gigi. Jadi tania baca-baca, tapi kedo-kedo. Jamaah ini dimuliakan Allah. Jadi narekko tamaki ko WC-we, makkonaro. Salah satu caranya tapasittu sitta. Ya. Dan tidak boleh, de nawedding makkadada di dalam WC. Yang menjadi masalah, yang menjadi masalah ya. Mega tau jaji caritana ko tama WC-we. Magi? La okko lalero. Okkoro ilalero jaji caritana. Jambat toi, maccarita toi. Masya Allah. Padahal tidak boleh, tidak boleh. De na maccarita-carita. De na maccarita-carita tu lalero. Jangan bawa HP masuk di WC. Setelah keluar, keluar dengan kaki kanan. Silaingeng tu ke masjid. Masuk di masjid kaki, keluar kaki, masuk di WC kaki kiri, keluar kaki. Pas keluar dari WC, akkadaki, "Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani." Hafalani? Ulangi. "Alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani." De tapalai, akkadani bawang, "Alhamdulillah." Magi na to makkeda alhamdulillah? Alana deceng puraki jambang. Alana deceng puraki teme. Make ga tau tama rumah sakit gara-gara de namelo. De melo tallo ya gage. Mattedda wettanna. De namelo, de namelo messu ya gage. Mappamula ele manre, minung, lettuni araweng 12 jang, depa nassu. Pabbajanna 24 jang, depa nassu, gangkana berra, maga sana ye, benra wettanna. Sampai sorenya, 32 jang, depa nassu. Narekko engka tau pura manre 32 jang, na depa nassu, pada salama. Nenek malomo tawamu. Narekko tania nenek malomo, nenek pakande tawamu. Tabe, sukkuruki dari Puang Allah Ta'ala, takko puraki teme, puraki jambang, messu lasata, azhaba annil adza, takko messui napalesangi Puang Allah Ta'ala lasaku. Makanya tabe di mana kani, setiap puraki mappalalo hajja akkadaki alhamdulillah. Puraki minung, alhamdulillah. Bismillahki, alhamdulillah. Wekka telluki matteggo, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Minung siki, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Setiap puraki minung, akkadaki alhamdulillah. Penelitian sekarang ini, ternyata itu pale wae engka nyawana. Air itu punya nyawa. Narekko mabbismillahki, ternyata itu unsur positif. Makanja tama ku mancaji pabbura. Pabbura ero wae narekko tama ku laleng. Narekko to mabbismillah. Iyana tu biasa engka narekko mangajiwi, tabe, mangaji santriwi, biasa to engka namanya air aga senna ero? Air berkah ya. Ya. Magai itu molekul-molekulnya membentuk aura positif. Gangkanna narekko inungi mancaji pabbura. Jamaah dimuliakan Allah, terakhir, tabe, kita menghargai ini. Kita menghargai ada, aga isenna ye? Engka bura male, engka tello. Ternyata, Pak Bu, itu pere yasengnge loka, engka ko korangnge. Engka ko perang. Iyaro pale lokero, tamai matu makanan penghuni surga. Tapi pakkapala Korangnge. Di dalam surah Al-Waqiah, Al-Waqiah, coba dibaca nih. Coba tau salah, Kak. Iya. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Fi sidrin makhdud. Wa talhin mandud. Wa zillin wa ma'in maskub. Wa talhin mandud. Ilalenna suruga, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka matu ipassadia loka. Tabuka Korang. Ilalenna suruga matu disediakan pisang yang bersusung-susung. Nah, terjemahkan gurutta. Ah, itu ada, ya, doktor yang di televisi itu. Ya. Makkeda, itu pale lokae makanja ladde yala pabbura. Jadi narekko engka pallasalasang, anreki loka. Na iyaro yasengnge loka, di mana-mana ada. Loki pasarappeng. Masya Allah, narekko loka mo, weddingngi lewu okko lokae. Nye. Di, pake ga loka. Apalagi loka de to ka masoli. To? Iye loka de ka masoli. Nasaba megai. Iye tomi tu namasoli aga narekko kurangi. Nih, tete kare makkake, makurang agama na duppa te. Masoli. Seandainya duppa manengngi tauwe gaba, masempo mo, sama dengan pisang. Nasaba mega mo loka, makanya tabe. Narekko meloki anatta, engka anatta makunro-kunro takna, panre loka. Panre loka. Panre. Ye, iko kampokku naseng otti. Ye, otti. Engka to de namelo teppui loka, de to namelo teppui loka. Aga pale? Buah bura. Pada-pada mui. Ya, pada-pada mui. Dan pisang ini mulai dari atas sampai akarnya itu luar biasa makkeguna maneng. Buana lagi, mappamula cokkong ero, namanya, aga ro narekko bunga cokkongi? Cappa loka di jantung pisang itu. Matu narekko makanja nero, messu nero, engka na madani-danina, namo ero makanja tinasu kaju. Manu si matu ero, makanja sanggarakenna. Pede maga sana ro makanja si, bonyo si, lettu bonya. Pede napoji tauwe. Tete gare kanja lokae. Artinya ini, iyaro pale taro lota ini sudah didesain ini. Makkeda assipa'ki pada sipa'na lokae, makkeguna. Maladde makkeguna. Magala makkegunai. Mappamula badanni yakkeguna sampai tua, lettu mate yakkegunangi ro tauwe ro. Dan pisang ini tidak mau mati kecuali berbuah. Tabe kepada santri-santri, jangan meninggal sebelum punya karya. Ye. Engka batelata, engka karyata. Makanya tabe tomatoa engka hadir, narekko engka anakta, karyata na itu. Karyata na itu. Ye. Narekko engka wijatta, karyata na itu. Makanya dulu, waktu saya di pesantren, maka dena, narekko engka tau de nengka nabbene namate, pada itu tau itu de nengka natukku lino. Magi, de gaga karyana. Jaji narekko purami mabbene, nengka mo anakna, engkana karyana itu. Engkana batelana. Ye. Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan karya untuk kita semua sampai sekarang ini. Aga ero ampekki ro Nabitta melalui Al-Quran. Pene, mari kita membaca Al-Quran ini. Narekko meloki misseng ampe-ampe Nabitta, mari kita selalu membaca Al-Quran. Jamaah dimuliakan Allah, masih banyak yang saya sampaikan, namun waktu yang membatasi kita. Tabe, untuk baca doanya saya serahkan kalena Bapak KUA. Iya. Jadi alena hadir pada kesempatan ini, makanya untuk baca doanya, Bapak Abdal. Oh, makkero. Iya, maka Pak Amir, silakan. Mari kita berdoa. Mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman mubarakan aminin. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini pertemuan yang Kau rahmati dan Engkau ridhoi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, jadikanlah perpisahan sebentar ini sebagai perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ya Allah, jadikanlah kegiatan kami pada malam hari ini berjalan, berakhir dengan sukses. Jauhkanlah dari segala yang sia-sia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami, Allah, dari siksa api neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.